3 aydır buzdolabında bekleyen manolya tohumlarını çıkarma vakti. Çimlenme engeli olduğundan soğuk katlama yaparak bu engeli kırmaya çalıştık. Vermikülit, kokopit, kaktüs mix ve perlitte denedik bu yıl. Hocam bana kumla yapmayı öğretmişti ama biliyorsunuz deney yapmayı severiz. Kaktüs mix'tekiler küflendi. Diğerler arasında en başarılı sonuç perlitte, yani sizin nohutlu pilav dediğinizde. Saksıyı almak için drenajı yüksek bir karışım gerekli. Hala çimlenmedikleri için gübre eklemiyoruz. Tohum ektikten sonra üstten sulama yaparsanız tohumları oynatabilir ya da derine itebilirsiniz. O yüzden ya önceden sulayıp tohumu öyle ekin ya da tohumu ekip alttan sulama yapın. Çimlenene kadar ışık ihtiyacı olmayacak, soğuk bir yerde olmaması yeterli. Part 5'te görüşürüz.